La cocina de los monasterios es como muy de secreto. ¿Realmente es así o no? Yo creo que en parte sí. Sí, ¿no? Para empezar porque son recetas muy antiguas. Claro. Y luego porque a nivel práctico y frío somos una empresa que tiene sus productos, ¿no? Sí. Entonces, si fuese algo fácil de replicar o que dijéramos... Claro, es como si le pido a Coca-Cola que dé la receta. Claro. Vale, sí. O que dijésemos, bueno, pues el ingrediente secreto de tal producto es este. Pues ya sí, pierde un poco la se gracia. acaba la gracia. Vale, perfecto.